Ilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sikat sa buong madla, sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:01 ninaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvador. Ang programang ini atod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan, yaw na sa Iriga, ang John Motor Shop, Jones Motor Shop, Opo, Jones Motor Shop. Igwasindahan din mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nagaako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin Vaticanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M.
PM Santor and may sa diri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Bueno mga tugang, yaon na po kita sa programang Bicol Connection. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Welcome sa programang Bicol Connection. Ilab ka lang sir so for background music ano. Ayan. Sa lado technical ang partner ko digdi Engineer James sa Oko sa Lawas. Nasa tuya pong mga karonda na mapaabot sa mga tiniripo na mga informasyon pag-ulay sa mga magiging newsmaker. Sa transmitter, Ricky Sagayap, Engineer Abilin Tontoralyo, paring Chap Binaobra. Yaon manigdi, an sa to yung Chief SG, Jimmy Guanzon. Inipon sa endong karonda, Joey Habana Lim, nag-iimbita, rabot kitang 11 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood natin mga nyonal daw, pag paabot minin greeting sa mga may kumpleanyo ngunyan. Happy birthday, may you have many more birthdays to come. Sa mga mag-arago, ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Induga po. Sana magdanay ang liputok. Daog pa, tangguli kamis na pag-iribanan. Ano, Sir James? Mayong ribok, basta ang sweldo kan mga mister, intriga sa mga misis. Dahil na magparakurupit. Ang mga mister, magagad na sa naning pangpurog-purog, tangarig mayong karambola. Grabe kayo ngunyan po, mataas talaga ang sa tuya pong mga barakalon. Dahil na kayo din ni mahuros, sige na sanaan taas. Sa tuya pong mga barakalon. Sa mga may kapistahan, happy fiesta po. May you have many more birthdays. Sa mga may kapistahan, happy fiesta ba ya? Sana bako man bawal ang potsiko, ano? Taigwa po kayo mga nakikipamista na haros dapat mapatusan pa man ano ni panira o pampulutan. Ang Department of Trade and Industry karumayo na ba ganing control para po mapanatiling barato ang mga barakalon. Sige sa ang taraada. Pataas ng pataas, dahil na basang naguhuros. Ay, abaan na ako ina. Pagkuman, banggi pa ko no. Good morning sa Iriga City Police Station. Sa ropo ni sa tuyang major sponsor sa gigibo na live coverage kan RPN DCKI sa Peña Francia Festival ngunyan na September 2023. Sa painginot siyempre kan nagwapito alaaga mulak pala ni OIC Chief of Police si Police Major Jabis Napolis. Salamat sir. Saludo kita kanita. Pada nga tulos approachable ini saka welcome niya man ang media. Kaya welcome po digdi sa syudad kan Iriga kan sa tuya pong bagong COP. Nag-courtesy call na siya last August. 14 sa opisina po. Mayor Rex Oliva. Oh.
siyempre may mga tugon-tugon man si Mayor. Ang tugon ni Mayor, mapanatiling maayos and matuninong an sa tuya pong syudad. Yan. Isa naman yan ang pinakamayor talaga kaning objetibo. Kaya sa iling ko man marayan sa iyang leadership. Nag-courtesycol naman siya kay Engineer Solomon Ngo. Ang Vice Chairman, kan City Advisory Group. Chairman kan Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. So, kaya sanggunian kayo, nag-courtesy call naman siya. Diyan po sa sanggunian, sa pamamayungan ni Vice Mayor Edsel de Maywan. Nakipag-ulay naman po siya, nakipag-dialogo na po si Police Major Jabis Napulis. Nakipag-coordinar na sa Iriga City Tourism, sa paaboto na 55th Iriga City Charter Foundation Anniversary. Matabang po sa pagtaonin seguridad sa mga bisita tadigdi, mga namamanawaan, asin pagtao po nin maayos na bulos kan trapiko, asin po pas iorde. Asin pag-irumdum niya man po ang mga kapulisan ta sa Iriga na maging vigilante, sa gabos na oras. Mag-obserbar din personal safety and security, mantang niya ang sinda sa duty sa lambang respected commitment to the unit, strategy, and the importance of their individual contribution towards the attainment of the unit's vision. So welcome, Police Major Jabis Napulis, ang bagong OIC Chief of Police kan Iriga City PNP. And good morning man sa mga personnel and staff. Ano man daw ining mga brigada eskwela ganito sinasabay ning sumba? Ano sir? Dapat imbis na magparasurumba ka mo, mag-garabi na ka mo dyan, magpirintura na magaling ng classroom. Dahil yan, bako man yan pabunggahan. Dagdag gastusan kapagalan sa mga estudyante, maging sa mga magulang, ang mga surusumbang ini na isinasabay sa brigada eskwela. Saro ang 36 anyos na lalaki, may agong pedicab driver, as in residente Canzona 6, San Francisco, Iriga City. Arestado sa kasong paglapas, pagbalgar sa Akta Republika 92-62 o pang-aabuso sa kababaihan sa Bininukan Sarong Mandamiento de Aresto bandang alas 8:05 nin pagkaaga Agosto 16 ngunya na taon dyan sa Zona 1 San Francisco, Iriga City. Ang warrant of arrest ang inisyo pinaluwas kansala ni Presiding Judge sa Regional Trial Court 5th Judicial Region Branch 36, Iriga City. Nagtalikod na Agosto 14 ngunya na taon. Ang nasabi ng kaso, maayo pong magkakanigong piyansa.
Sa presente nasa kulungan ngo niyan kan PNP Iriga City ang akusado para sa tamang disposisyon kan kaso. Katulos mga accomplishment ining sa tuyang bagong OIC ano. Si ano pala na Police Major Jabis na pulis, dating chief of police na ni kan PNP Sorsogon, luman siya nahalo. Tapos sa parte kan si Pop, naging ano siyang sa PPO. Na-assign pa dyan sa Police Provincial Office hanggang sa digdi na po siya nailipat sa PNP Iriga matapos na ma-relieve sa pwesto ang dating chief of police digdi na si Colonel Oida. Matapos na tuktukan kan naging issue sa pagpa-aresto sa sarong reporter, as in pina-aresto na ipinakulong pa dahil da sa violation kan Data Privacy Act of 2012. Oy, bilib ako sa mga pulis na nagtatarabang bagani sa mga brigada eskwela. Nakikisumaro, nagsusuporta, nagtatabang. Kaya lang naalibadbaran ng iba kan mga surusumbang isinasabay ninda eh. Ano daw may mga tao man simpreng killjoy. Killjoy man yan, yung mga naalibadbaran man na nina. Ang brigada eskwela sasabayan pa nin mga paikol-ikol kan surusumbang ini. Paala daw sinda kaya ano, mga kababayan. Mga kabarangay, mga ka-Facebook. Mga karonda, good morning. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga nakantabay sa mga transistor radio, good morning. Dahil po dahil makontrol kan DTI ang mga panginot na barakalon, magjita na sana sa bagas. Sige paten mahal. Kamuting kahoy na sana kita, or uraro. Ano pang pwedeng ilaga? Batag na saba. Oh, tayo man sana. Nangangana-nganaan na kita sa presyo kan mga bagas. Di magtipid na po kita. Mala ta pinagirumdom kan DTI ang Pilipino sa na maghanap din alternatibong solusyon para mabawasan ta ang matinding epekto kan palagos na pagulanto sa presyo kan bagas. Sabi kay ni President Bongbong Marcos, magiging 20 pesos na sana ang kada kilo. Mahala. Sagkod sa ngonyan, mayo pa kung nababakal na 20 pesos ang kada kilong bagas. Sa pinaka-hearing report bagas, suminakat na sa 50 pesos ang presyo kang kada kilo nin bagas. Apuera kani, inabisuan kan sekretary kan DTI ang publiko na mag-adjust araw kan pag-diet sa pagkakanin na maluto. Pwede man bagas lugawon. Ang mga inchik nga ni, mga healthy, kada kalan sa gusto nindang luto sa bagas, lugaw. Pero healthy sinda. Inirekomendang pang hahalili sa bigas ng DTI ay ang pagkain ng kamuti at mais. Isabay na po dyan ang uraro, kamuting kahoy, sabang batag. Lubak-lubakon mo yan, pertina yan. Linubak. Siya naman po nangako si Secretary Alfredo Pascual na ginigibo kan gobyerno ang gabos na paagi para mapataas po ang produksyon kan mga produktong agrikultura. Tangarig mapatatag ang supply ng pagkakanasin mapatibay ang presyo kan mga panginutang na barakalon kabilang pambangon. Nainot naman nigdi, pinahiro na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang DA and DTI na bantayan
ang presyo nin baga sa manibibang merkado. Tangariga masigurong day po masasamantala. Kan mga negosyante lalo nang ngunya na bako upang aranihan. Base sa report kan DA sa presidente, iba-iba ang presyo nin bagas na ipinababakal nin kan mga retailers. Poon 38 pesos pasiring sa 50 pesos, sumubra pa. Depende pa nga ni sa klase yan nin bagas. Kaya amo yan na problema ng mga namamanwaan ta sa Pilipinas. Pati ang pag-ulan to kang presyo kan petrolyo, bako ulang pong mga lunadantang pandagat, daga, pati ang mga eroplano gayod. May plano naman na magtaas sa pamasahe. Oy, sa mga solo parent na mga sakripisyado man, good morning sa Indo po. Ano daw itong mga napapabaritang inipit mandakan DILG? 1,000 pesos monthly ayuda kan mga solo parent at pumanan mga ininin ayuda pinansyal. Kinalampag po kan sarong legislador ang DILG na bilisan ang palawas ni memorandum order para sa distribusyon kan 1,000 pesos monthly subsidy kan mga solo parent na itinakdak kan expanded solo parents welfare act. Sigon ki Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, aros sarong taon na matapos sa pirmahan ang implementing rules and regulations kan sinabit ng ley o batas alagad mayo pang ipinapaluwas na mga panundon ang DILG para sa pagbariwas kan 1,000 pesos cash ayuda sa mga solo parent. Garo overdue na, long overdue pati. Naglalataw ini sa deliberasyon kan prosupuestong budget kan DSWD kung saan naraman na dahil pa na ipapautob ang bulanan ayuda para sa mga solo parent dahil sa kawaran po nin memorandum gikan sa DILG. Rikasi man po DILG. Palawas na kamo kani. Ini, kung tutuson, kulang na marening ayudang ini. Kundi, para sa mga solo parent, ang 1,000 ayuda, dakulao ng bagay para sa senda. Lalo na, mayo namang katuwang, maanaman ka partner, alangan man magpakabit, magkapirak sana. Maray kung ang makakakabit pa ding James, iyo ang matabang, baka mo pang tatabangan. Mas lalong maruro po ang buhay ka ni solo parent. Baka iyo pang asahan. Lalo na po ito mga solo parent man na nag-sweldo man in mga minimum lang na sweldo or ano ba mayo pang trabaho. Ninuli po kani pinagpapaliwanag ni Brosas ang DILG kung taano dahil pa ini nakapag-issue kan sinambit ng memorandum. Grabe man yung sarong paritang iniyo na sa diring ama, linupigan pa sa iyang 13 anyos na aking babae. May sahudas man sa kamay sa demonyo ni yung ama na ini. Ay, inda tayo, Diyos ko, may mga araw kaning tao sa ibabaw kang kinapan. Nagrahe ng pakulon sa
Bako sana sa lubot, kundi sa iyang ikinabuhay. Oy, good morning sa Barangay Salvacion, sa Barangay San Francisco, Perpetual Health. Ang programang ini atod ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwat kan Perpetual Health, Iriga City, asin man po ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang mga punong barangay na ni sureball ng magarana inita. Mga maya man naggalataw na kalaban pati. Dahil nahiling man po sa endang tibay, galing sa pagserbi sa mga constituencies ninda. Pero ang ibang makarandidato, ano man lamang ang pwedeng maging Igor Gallita daw, ano. Baka kamo pantabangan kan mga iba dyan ng mga nagkakandidatong kagawad. Baka kamo pantabangan kan barangay, imbis na kamo makatabang sa barangay, ha? Siguraduhin dong leadership by example kamo. Bako itong iyo paan mabubuhay kan barangay. Dahil pangyayaring buhay tayo ni. O, magtaga pamati na sa mga makarandidato dyan. Hoy, good morning man kay Punong Barangay Lito Tataro. Pasyaranta ka next week. Good morning man kay Councilor Inton Paro Balyibar. Yan ang tamang pronunciation, Joey. Balyibar. Hindi ba kaya nga sabi Balyibar? Sorry nga niya ako. Balyibar talaga niya ako ang tamang pronunciation kaya nga gawan. Ay, good morning man sa sayang guwapitong aki, si Dingdong Anchokya Balyibar, kan Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Tigpa para turulod po kan mga taga Barangay Salvacion na magkandidatong punong barangay ngunya na maabot na eleksyon. Guwapito pero agamulak man sa iyang itsura. Baka niya ako ni magkandidato mananggad pag kampanya, dumugon kan kadaragahan dyan Kuruguson. Aradokan ta, guwapito ngayon ng kapitan me, namasano. Kundi dugay naman baga, dahil pa man pong schedule kan, dahil pa man madali na pala ng filing, COC 28 ito, to September 1, Hey, good morning man dyan sa Baaw kay, Harvey Ambipera. Sa kansa iyang mga pinsan dyan na mga nag-organize kaining 4x4 off-road competition. Mga dayo pati dama, arabutan. Kaya garo libre ang registration. Imbis na 10 pesos, 10,000 ang registration, libre na. Palibasa mayaman baga ni si Mr. Roger Pera. Dahil sa iyang overwhelming na kaugmahan. Nakadakol dang mapartisipar, nag-try na ko na magdalang kaya. Dara kulang premyo pati ang nagahalat na premyo sa mga champion asin manggagarana. Dahil ko na lamang napapasyaran si Mr. Roger Pera. Ano daw ang maray na barita dyan. Kung pwede ma-interview ta siya. Oy, ang gobyerno provincial man po baga. Sa pengenot ni Governor Luigi Villaferte, padagos manan sa iyang pagtaonin mga bagong covered court. Mga improvement kan sports activities and program. Mga ayuda pinansyal.
Mala tagaro aprobado na po dyan sa Sangguniang Panlalawigan kana probinsya an uutangon na 1.6 billion pesos para sa Economic and Development Program kan sa tuya pong probinsya. Good morning man, keyboard member sa Inoble. Garo ma-take ning bar exam niya. Baad lamang take 1 lang, tangarig pasado tulos. Magin ng sarong lawyer, masunod niya naman ang sa iyang pangarap na maging lawyer. Ano? Tama yan, bagay sa iyang posisyon as elected board member sa Diring Cunada area. Daw ni si Mayor Fermin Mabulo, magdagos man daw ning magkandidatong gobernador laban sa Villafuerte. Kasi sige mabagang pa-interview mga kandidato da ning gobernador. Anong man daw an nahaman ka ni asina itabang na sa probinsya. Takon mayo pa, siyempre hanapan siya. Bangaro kan mga Villafuerte, sige na talaga ang tabang. Yan sa berdadirong katotohanan sana. Uy, mag-ingat ka mo sa kagat ning alupihan, ano? Yan palan, sir, nakakagadan. Ang alupihan, mala niyo, ta sarong umboy, gadan sa kagat ning alupihan. Ano nga ni si, apod kayo sa toya, sa Bicol? Ikaw ba kaya, apod na sa Bicol? Nagadan po ang sarong umboy, ang sarong umboy. Ang sarong taon na aking umboy na babae. Kan laogon, asin kagaton, kan alupian, ang sa iyang talinga. Binawian nin buhayan aki, mintas na binubulong sa medical center. Pero dinarapangan sa albularyo, ang umboy. Dahil na bagang pundo kay ibi. Kan dahil na pupundo ang pagparaibi, dinara na sa hospital. Nahiling po sa x-ray, ining walang talingin nga kan umboy na may kinagatan, Tapos sa liog, may kinagatan. May kamandag pala ng alupian, Masakit pala ng alupian. Kaya dapat ang palibot kan harong, laog, malinig. Asin ang mga aki, ang igdaan nila dapat malinig. Kagat lang ning tangang pula, kung apo doon sa Bicol, nagraot na. Lalo na ning mga kagat kan ipis, abang gatol. Abang nagahaloy na pigpaparakagaw, sige sa nang sirang pagparakagaw. Sa totoo lang po, nauurag akong maray, makahiling ning ipis, kino, tapos ining mga alupian na ini, tangang pula, grabe ng sinapo kung sa mga ini. Tapos itong pukyutan na nangangagat. Nako. Kaya dapat ang palibot permina sa nang malinig. Mayong mga insekto, kung ano-ano na sa nang mga nakakapirwisyo man sa satuyang pang-oral na buhay.
Oy mga tugang citizen arrest sa boat buying pwede daang gibuhon, sabi kang Comelec. Kaya kung may mailing ka mo dyan na nagbubot buying, palapatakunan nindo sa ka-aresto nindo. Bago arestoon, palapatakon at nagdadaya. Pandadaya ba gayan magparabot buying? Ano po? Unfair yan sa ibang kandidatong udaman ibabakal, kiboto. Kaya pwede daang inapod na citizen arrest sa boat buying. Sabi kang Comelec. Ako lang ang nagsabing palapatakon na bago arestoon. Pero ang Comelec, dahil man nagtalam kayo, basta sabi kang Comelec, pwedeng arestoon. Makaurag man kaya baga, no? Unfair man yan naman sa may chance na manggana, pero daki pambakal. Kiboto. Tutugutan na po kan Commission on Election and warrantless o inaapod na citizens arrest laban sa mga individual na madadakop na mamakalboto. Sigon yan sa Comelec chairman na si George Garcia. Tutugutan ninda kang Comelec. Kaya seryoso da sinda sa paglaban sa boat buying and inapod na sili. Pagpapabakal mo ning boto, asin pamamakal mo man na kandidato ning boto sa mga tao. Siri man po, tinawanan doon pa kan opisyal. Dahil man hindi ini-encourage ang publiko or ini-encourage ang publiko na magsagibo nin warrantless arrest. Bagamat option man subot ini, base naman sa nakalaag sa konstitusyon. Asin pinagpapusog, pinatibay kang Korte Suprema. Idinipinsaman po pamanggirara ni Comelec Commissioner Ray Bulay. Anong apelyido nita? Masasala pa kita. Ang Bulay baga, pag na-ribayan mo nining ibang liter, baka mapasala kita mag-pronounce eh. Baka kita digdi ang batikalon kan mga misis, di ba? Pambirang apelyido niya, ano? Ray Bulay, an warrantless or citizen's arrest dahil kung halimbawa ang krimen nangyari sa atubangan mo, mayo pang panahon para mag-secure nin warrant of arrest. Totoo yan. May mga nahiling ka na namamakal boto, nagpapabakal boto. Kung mapulok-pulok ka pa kan inaapod na warrant of arrest, tapos na ang barakal, ang transaksyon, bago mo madakuma ka ng ebidensya. Ano? Uy, teacher ha, 16 na bisis sinaksak, tudas. Ay, sarong bisis sila nga ni. Kung mapuruan, tudas. Yan pang 16, ay grabe man yung karumal-dumal man na krimen na ini. Gadan po ang sarong college sa teacher matapos tadta doon in saksak. Kanday pa nabibistong suspek, duman po sa Negros Occidental. Bangag gayod ang suspek, ano? Takong normal ang kaisipan, dahil ni magigibo. Ano ta grabe ang kaanggutan kan suspek sa victim. Binisto kan pulisya ang biktima na si Tony Luzaga na nagsapo ng 16 times na saksak, 16 na beses. Sa Manila na parte kan hawak kayo. Duman po nangyari sa iyang boarding house. Asin mayong nakahiling o testigo sa pangyayari. Mayong CCTV sa lugar. Mayong lead ang PNP or ang mga otoridad sa pagkakabisto kan suspect. Asin ano ang motibo talaga sa paggadan sa teacher. Alagad may teorya ang mga otoridad na posibleng inabangan ang biktima dangan sinundan palaog sa boarding house duma na ginibo ang karumal-dumal na krimen. Grabe na ngon yan, ano? At nagtitirios ng mga tao. May mga nangyayari pang araw kanipong makangirhat na krimen.
Mga tugang kami, kadakol kami nga hanap buhay sa mga sponsor. Kung dayta ni Mailawg, baka kita man ang takuan digdi. Kaya, Sir James, irulog ta ng unang kabangat ng hanap buhay. Tangarig, at yan, balik naman kita sa programa. Ilang ta daw ng report. Ala tao, nasa linya ko niya, no? May ma-report lang, aber daw. Sise daw ni. Good morning, come in. Jo, good morning. Uy, mari nakahabol ka. Ilalawin ako tanan ni yung mga 30 minutos na komersyal mo na. Ay, iyo. Sige, inutan ta muna ini sa tuyang barita na pansarong oras. Yeah. Sige. Hain ka ngunyan. Bueno, Jo, good morning sa mga nagantabi sa tuya. Labu-labuon ko lang ni Taran to kadako kitang advertisement. Salamat sa mga nagsusuporta sa RPN Radyo Ronda Iriga. Pero may kamong katuwang kung kay Tuas tangon niya dahil naguhuraw ang napasasalamat niya mo sa Indo. Uy, kumusta ka daan ni? RPN DCKI. Kumusta ka ni Pading Bong Pirir? Mara-retiro na, mabalik na siya digdi sa RPN DCKI. Kumusta kung ay Marina kiatig Barreta, kasubanggi nag-turut-chat kami kayan, nakikumusta ba ya sa tuya? Sabi ko, okay pa man, yaon pa man ang pag-iriba. Mabalik na siya digdi sa to. Ipabisto mo. Broadcaster kaya, Ipabisto mo ngayon. Arantaman na pag-sarong broadcaster, talagang ang mikropono pa may pinaghahanap-hanap. Tutumatood talaga yan. Totoo yan. Kaya welcome kay Pading Bobby kung sakasakali. Yeah. Kaya ito baga karibaran taman yan. Kaong panahon, writer ta yan, saka newscaster. Yan. Yung ang media talaga, pagiging ng broadcast media, nakakamiss kaya siguro may plano man siya na balikan ang pagiging broadcaster. Bueno, karondang Joey sa Banuan Canbao, talagang sunod-sunod ang mga aktibidades. Sa aga palan, duman sa mga gustong magdaralan. Sa aga, daw po kan Sabado, sa 19, enot karondang Joey, alas 8 na aga, boxing tournament, Kamuyan boxing tournament. Diyan ini sa covered court kan Baaw. Kaya duman sa mga mahilig sa araw kaning dadala noon, abangan pa daw kung isa ang maburuntulan. Yeah. O kaya mga maburoksing sa aga. Kung si Sayan, mamamata sa kakonsiyan, mapapanga. LGBTQ, kaya mga talagang lalaki ang mabaksing sa aga. Ay, Ang tabayanan niya. perte, no? Mayong mga gay na mabakbakan. Dahil man kaya nakakaag, baka ko yan inyo talagang mga para boxing karondang Joey. So mga Dahil man nakakaag tunay na boksingero. Ang aram ko, si Parit man itong aktibidad, itong event kan LGBTQ Suyan Baaw. Ay, iyon. May oras man sinda, pero iba man ining schedule sa aga, alas 8, diyan na kami sa covered court kan Baaw para po sa gigibuhon na boxing tournament. And aram mo, karondang Joey sa aga, magiging mayor na bisita dyan sa Santa Teresita Baaw. Iyon ang venue kan 4x4 off-road challenge. Ayaon si Governor Luigi Villafuerte, yaon si Congressman El Rey, yaon si Congressman Mix kan 5th District, and syempre si Mayor Sinbuo, Mayor Besenyo kan Banuanin Baaw para sa opening kaining 4x4 off-road challenge karon daw Joey. Bonggang-bongga, no? Santa Teresita. Ara mo garuan venue ining lugar na ini dyan sa daga na pagrurugaring ni Paira. Ano daw si Yasi Presman, Yasi Presman kon kaibanan ni Gublowiji sa Baaw sa aga? Ang tabayanan bayan, nakaronda Joey sa aga. Ano yan, nagtitrending sa social media na garuyudaan ano ngo yan? Boyfriend ang sa tong governor kaning nagayong gayo ng actress. Ay, abana. Iba ang trending mo yan sa social media. makikita daw Makichismis ako naman sa- kita padagos. Diba sa aga, haputon pa daw kayan kung kumusta ining mga barubaritang ini karonda Joey. Iyo. Bagay man sinda, no? Come again? Bagay na bagay sinda. Ayo baga, siya si baga permiya na visible di sa Kamsur pag may mga aktibidades araw kan Kaugma Festival, yaon siya. Piring man itong iba pa na mga aktibidades, sa mga masunod pa mga kaganapan, si Badya na naman ang saya pong presensya. Digdi sa Tuya, sa Kamsur. Sa aga karon daw Joey, pero ini sa tabianan, ang pagbukas, pagpuon po kaining duwang aldaw na off-road challenge, 4x4 ini, mga vehikulo ini,
makompetensya, patibayan, pataskasan. Ito may mga lugar dyan na pwedeng naglalayog na ining mga 4x4. Ang tabayan niya to yan. Kuya, magayon ini. Ang Baka mga, naman ano sa- ba ka dyan? Ano mga yun dyan na trail? Itong mga racetrack na talagang malalim. Iyo nga ni, kaya ngun yan expected. Ining expected ining ko yan, ining pag-preparar kan sa enda pong racetrack. So ang tabayanan yan sa Barangay Santa Teresita sa aga po ini, duwang aldaw, Sabado, Asinman, Domingo. Yan po ang aktibidad. Diyan sa Badawanin Bao and Correction kan Kamuyan Festival. So hasta lang muna dyan, karon da Joey, kaaram ko kadako kan mga commercial, baka mabitin na naman kita. Hindi po para lang sa karaman kan mga nagantabay sa tuya, na gusto magdaralan, libre po ini, dyan sa Banawan kan Baaw. Dahil pa mga aktibidades hasta sa katapusan kan bulan kan Agosto and Correction kan Kamuyan Festival. Yan. Yan muna ang informasyon, di kan sa location, Glenda Biares reporting. Salamat Ate Glenda Biares sa emong iyan ang mga karagdagan na impormasyon from Bao, Camarines Sur. Kami po mahanap buhay ni Sir James, mabalik urat sana. Para sa bano na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ansamong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children, House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress. Filopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del rico y gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sierra Technological Colleges at Highway 1,
Francia, Iriga City, Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan
Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Good morning sa mga Facebook Live viewers me, as in sa mga nakantabay sa mga transistor radio. Oras na niya, 9:59 in the morning. Diyan mo kita niya nakantabay sa programang Bicol Connection. Ini manggirarin sa endong karonda, Joey Habanalim. Nagpaabot nin good morning sa Lambang Saro. Mga tugang, dapat siguradong kan PNP na matuninong, matrangkilo, maayos na eleksyon sa pabuto na barangay eleksyon. Ninulita ang PNP po ang kapartner digdi kan Commission on Election para sa gigibo na barangay and Sangguniang Kabataan eleksyon sa Oktubre 30 ngunya na taon. Sabi kang Comelec, handang-handa na sinda sa eleksyon, paabuton, nagkaigwanan nin makeleksyon sa ibang lugar para masiguro na magiging matayimpo ang pirlian. Ang gabos na mga kakaipuanon po sa gigibo na BSKE, ang inaayos na pati ang mga magiging honorarium. Ini importante ang honorarium, kan mga paratokdo na masirbing election sa officer or masirbi sa eleksyon sa planchado naman po subuot. Mayo ng magiging ulang o sagabal sa pagsagibo kan na BSK. Mantang may payag man ng PNP na talagang preparado naman sinda. Dahil may iwasan na magduda ninulita mayong or habang paparan ng eleksyon. Padakol na naman na padakol po ang posibleng magbungkaras na krimen na may relasyon digdi. Kadakol na mga insidente karibukan na naman, karahasan. Ang naibarita, asin may mga nagagaradan na may nagagadan na kandidato, may mga nangyaring pag-ambon. Ang paagi kang pagagadan, asin malino na magkalalaban sa politika ang imbulto. Sinabi kan na PNP na igwasindang tinututukan na 4,344 areas of concern ang makamakon mo niyo kay ngurag.
Sinabi ni PNP Deputy for Operation Lieutenant General Michael Jan Dabria, 27 digdi kinokonsidera rin ng area of grave concern talaga. Mas grabe, malala. Naambot sabihin, grabing talagang maribok ang sitwasyon sa sinambit ng mga lugar. Dahil man binanggit saro-saro ang mga lugar na yan. Kapag sinabing area of grave concern, ilalaag na ini po sa pamamahala mismo kang Comelec. Uli sa posibleng pagkakaigwa ng karadanan asin matinding inaapod na political rivalry. Kadaklan dyan nangyayari mga pag-ambo sa kalaban sa politika ang paagi sa paggadan. Araw kang nangyayari sa Makudabaw de Uro, de pa na hahaloy, nasa rong 24 years old na chairman kan sangguni ang kabataan. Ang tinambangan. Nabistoan na biktima na si Jorian Sakay. Hali sa munisipyo si Sakay as nagatindir sa meeting. Alagad kan magpapalaog na ini sa gate kan sa Indang Haro. Nagbabadil ini kan mga suspek na sakay nin motorsiklo. Marikas na nagdulag ang mga killer. Mientras na ngunyan, dahil na po dahil pa na-aresto ang mga suspek na pigdududahan na kalaban sa pagiging chairman kan escape. Sarong bulan naman po nakali, sarong barangay chairman man sa Norsagawa Aray, Bulacan ang inambos man, gadan. Minamanayo kang biktima na si Marcelino Punsal, 63 anyos, barangay chairman kan barangay Bangkal. An sa iyang lunadan kan pagbabadilon, mientras na nasa Edenville Road, barangay Partida, Norsagaray. Marikaso na maray, ang mga suspek na nagdulag. Sakay nin motorsiklo, asin mayo pa manggiraray na aresto na killer sa sinambit ng punong barangay. Mismong sa nguso na kan PNP, naghahali po ang kadakol na mga rehistradong badil. Asin kadakol ang mga expired na lisensya. Expired na ang lisensya. Sa report kan PNP, igwa pong 8,330 na badil ang expired ang mga lisensya. Considering po ang sitwasyon, lalong pakusugon, paigtingon ang pagsamsam sa mga badil na mayong lisensya. Dangan ronoton, pulboson ang mga private army kan mga politiko. Nasaro pa ni sa mga dibil-dibil. Ini ang sulaminting paagi para mapanatag po ang maayos sa matuninong na paabuto na barangay and sanggun ang kabataan eleksyon. Ngunyan na maabot Oktubre 30, 2023. Doon mga tips tango niya na August month 2023. Pag bulan po ng August, mga tugang, tingating. Dawaan mga negosyanteng nakakaulay ko, ano do yan ta, pag August nga Jewy, tingating kita ngunyan. Maluya nga ya ang negosyo, masakit hanapon ang kwarta.
O kaya niya kung ano doon mga tips ta sa tuwing mga parantabay kayo ni. Na ang bulan na Agosto, September, pero inaapod ang mga ghost month ini. Ano daw ta inapod na kaluluwang buwan, ano? Nagtutubod kayaan mga ako, believe daw ako ang mga Chino na mga matibay sa mga pungsoy, ano. Dahil lang ko believe sa mga Chinese na ninegosyo kan pugos. Ano pugo? Pugo itong mga katarantaduan na ginigibo, ano. Pero may mga hinahangaan man ako mga Chinese. Ani ba man na to galsik balasubas. Pero nagtutubod po ang mga Chino, as in mga nagtutubod na inaapod na pungsoy. Na to yung ghost man, malaya da pong pagliwaliw ang mga gutom na kalag o kaluluwa na nagdadaraning ka di malasan. As in, binubuyo ang mga taong gumagawa ng masama. Dahil po dito, naniniwala rin sila na malas ang magbukas ng bagong negosyo sa araw kaning mga bulan. Dapat pala mga Oktubre na ang pagbubukas, ano, o Disyembre ang pag-start nindo ng bagong negosyo. Pero ining August and September, medyo malas na bulan. Ghost month na inaapod, kaya kung mga negosyo ka mo, dahil una ka mo magbukas, mag-start. Malas pa ang pagpirma ng mga kontrata. Malas man ang paglipat ng harong. Oh, lipat bahay na inaapod. Lalo nang malas pag magpakasal. Sir, kung maagom ka, dahil ka magpakasal Agosto sa bulan ng September. Dahil ka. Mas kaya ang pagbiyahe po sa ibang bansa o ang pag-abroad, yan. Ilang Chinese zodiac sign man po ang sinasabing mas malas kaysa sa ibang ngunya na ghost man. Kabilang digdi ang ipinangaki sa Year of the Dragon, Year of the Rat, Year of the Rooster, Year of the Horse. Medyo mga malas na ni. Mga ipinangaki sa mga bulan na ini. Ang expert pala na Chino sa Feng Shui, si Master Ang. May mga paagi man palang kani, sabi ni Master Ang, para mabawasan ang epekto kang ghost month, as in, irayo kita. Bako lang sa mga maraot na mga kaluluwa, kundi pati naman po ang bad vibes. Gikan sa sae mo, as in sa sae mong pamilya. Ang pinakamabisa daang paagi, ang pangajion. Oh. Pinaka-lucky charm pa. Kaya dapat pala ang pangajita poon, I believe in God, our Father, Hail Mary, Holy Mary, saka Glory be. Mapulbos tayo ano. Hindi ba kayo nangangaji, our Father sa naman. Dapat pala pulbos unta, kumplito unta, tangarig labanan ang kadimalasan. Ayan, pangadji unta, ralayas kayo ng mga tentasyon sa buhay ta, pati mga kadimalasan sa buhay. Saka igwada kayo mga porsilas bagang ano, itong mga color kang porsilas na pwede tang bakalon na isulot, pampabuenas. May mga practical para mabawasan ang malas, lalo na kung na ghost man. Magtagat saray kita ng mga pirang butil nin asin sa bag o bulsata. Maglaag sa bintana ning kadikit na butil ning asin sa pintuan. Yan. Kansa indong mga haro.
maging sa establishment, harig mapugulan po ang paglaog kan mga gutom ng mga kaluluwa. Yan. Dapat permi nakaburukas ang ilaw. Lalo na po da sa banggi. Dapat na bakong madiklom ang sa tuyang banggi. Dapat may ilaw kita. Sa kada kita magparasulot din mga kulay itom. Arog ko ngunyan sir, sa kaya may itom na designing bado. Dahil kita kay malas pala ning mga arog ka may itom na bado. Baka da kita magkapira ka. Tan itong pala na bado, garo dorolo kon mga ghost, mga kalag, ano? Maray kong good, paano kong bad spirit. Nagpagirom doon pa si Master Ang sa mga lambang Chinese zodiac sign niya na ghost man, sa mga ipinangaki sa taon na tiger, snake, and dragon. Na ini mga agresibo na eh. Ako, year of the dragon ako eh. O si mga year of the snake dyan, year of tiger, ano, mga agresibo pa lang kita. Magtaga-distansya kita sa karibukan. Saka panatiliin natin. Pati nirontang liputok, liputok. Relax ang sa tuya pong pag-iisip. Pinagiramdam pa po ni Master Ang ang mga ipinangaki man na year of the snake na mag-iwas sa pagiging chismuso, asin chismusa. Tibagi ka na ng karibukan. Ulay ko kan snake, nagtutop gasa na ng kamandag. Ang year of the snake pala na mga ipinangaki, magtagali kay kamong magparapang chismis, magparapang marites, delikado. Ang mga ipinangaki man sa year of the pig, year of the goat. Kamu mandaan mga ipinangaki sa bulan ng mga madaling utoon. Sabi mga kanagta, mauto. Kaya dapat para da ikaw mauto, da ikaw manipulahon, dapat panatilion po ang sa indong pagiging maray an determinasyon, asin makusog an pag-iisip na may makusog, strong na paninindugan sa buhay. Yan. Dangan, pinagiramdam niya man ang mga taong ipinangaki sa Year of the Monkey. Na ang Year of the Monkey, yung manining mga matching manani, ang mga tuso-tusohon. Na pag-isipo na maray ang mga bagay-bagay, lalo na sa pag-ibon ng mga desisyon. Na sinda madaling masaruan sa panahon ng Ghostman. Ang ibang zodiac sign po, bakong gayong apektado niya na Ghostman. Asin pinapagirumduman na magpangadyi sana, asin panatiliin ang positibong pag-uugali. Sa huri, siniguro pa ni Master Ang na ang lucky charm ang pwedeng magdala ng swerte. Kundi kita mahiro para maabot ang satuyang mga pangiturugan. Pinakamain ang pamanggiraray na tratuhon ang lambang bulan na ghost month. Pirming mga G, pirming positibo, ang pag-iisip ta, magrayo sa mga karibukan, maging mahigusan na po kita. Tayan ang labi kan sa tuyang inaapod na katuninungan, trayumpo asinman, kauswagan sa buhay. Saka dapat laging handa, parang Boy Scout, laging handa. Uy,
ang Pilipinas may plano man si Bongbong Marcos, mag-utang na naman ng kumpira na naman na pirak, ano. Kaya ang solusyon ni Bato sa utang kan Pilipinas, sa dati na kitang lubog na sa utang, magparaaki pa ngaya ka mo. Oh, yan. Garuman ini si Senador Bato nakaka-insulto na manggay dyan ay. Tano ang pagparaaki ng kadakol kan mag-aragom, solusyon daw ni sa lubog na nga kita sa pagkakautang o baka joke sa naman eh. Masiram kaya bagang pag-ibo ng aki, sir. Kundi ang pag namundag na aki, yan ang bangungot sa buhay. Kundi mo yan maasikaso, di ba? May moral, spiritual obligation ang mga magulang. Para mapabilis po daan na mabayaran ang utang kan Pilipinas, dapat na magdagdag panin mga aki at mga Pilipino. Sige siya na nga kamong araki. Ini ang naisip na solusyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Dahil kapag lumalaki pa ang populasyon ng bansa, mas marami ang maghahati-hati sa pagbabayad ng utang ng Pilipinas. Iuman ang gada, no? Damor na magdakol mananggad ang populasyon kan Pilipinas, yung dakol an maarambag para sa pagbayad kay ni, lalo na sa iba-ibang nasyon. Sabi ninda, kawawa tayo dahil hindi pa ipinapanganak ang apo ko, mayroon ng ganitong utang. Kasi ang per capita ng debt natin ganito na pala kalaki. Oo. Pahayag pa ni De La Rosa. Pero na to, nasa 13 to 14 billion o trillion ito. Eh, grabe na, no? Sa pahayag niya sa ginibong Budget Briefing and Development Budget Coordination Committee sa Senate Finance Committee. Maray nga kung magkaigwanin kadakol na aki para magdakula ang populasyon. Pag maglubo ang populasyon, mas kadakol na mabaranga-banga sa utang, mas mababa ang per capita na utang ta. The bigger the population, mas maraming maghati-hati sa utang. Hinapot ni De La Rosa ang mga economic manager kang gobyerno na kung okay lang sabihin sa mga Pilipino na hindi dapat magpanik ang mga Pinoy kahit na umabot na sa 13.70 trillion pesos ang kasalukuyang utang ng bansa. Lubog na kita sa utang, sir. Ano? Grabe na ni. 13.70 trilyones de pesos. Ang simbagman ni Finance Secretary Benjamin Diokno, reasonable at manageable naman, umano, ang kasalukuyang utang ng bansa. The way to look at the budget is, sabi ko nga yung deficit, pinababa nga natin. Magiging 3%, but if you notice on the composition of the budget, you mostly investment, we are committed to invest 5 to 6% of GDP for infrastructure. Napakalaking bagay po yan. Tuloy pong lalago ang ekonomiya, so makikinabang lalo ang mga mahihirap. Dagdag pa ng kalihim. Sana makinabang talaga igdi ang mga taong namamanwa ang Pilipino. Bako ito nagkakapira sana. Lalo na kung dahil mahali ang korupsyon sa tuya pong nasyon Pilipinas. Oras 10:21 in the morning. Lang dali kading oras mga ngod.
Okay, sa mga late tuner me, good morning. Nakantabay ka mo sa RPNDC kaya yung mga tuga. Oy, 10,000 ang bangos fingerlings ha. Ipinagbariwas man kan biparbicol sa mga parasira. Specialmente sa parte kan Maniculture Park sa Sorsogon. Sana magparadakol ang mga sirang bangos. Masira man baga ang bangos. Napanira, madugi lang. Kaya kung makakangka mo ning sirang bangos, magtaga ingat-ingat po sa paglunok. Grabe, mga pino pati ang mga dogi kaning bangus na ini. Nagraot na po baga pag nadudogi, grabe ang gamatang magkakan. Pag nadogi na kita, nawara ng gana ta. Marere ko pang tilapia sa bagong gayong madugi. An panduang maduging sira turay. Baraton ang turay mga tugang, pero madugihon man. Kaya ako, abon ako magbabakal ng turay, barato man ko na makaliskis. Tapos, pero masiram siya pag piniprito, pag inuun-un, madugihon lang. Ay arog tang mga postiso na godan mga ngipon, masakit nang makasansan ng dugi. Maray kumpirmi kang may iko sa kataid mo ta, ang nadudugi daa, ipahilot-hilot mo lang sa mga kukukan iko, ang lalamunan mo, ang liog mo ta. Tanggal nga yan duging in sa lalamunan mo. Ako baga nagdalagan sa doktor, pinatsani ko sa doktor si mga dugi sa lalamunan ko, makulog na eh. Nagastusan pa niya ako kitang 500 pesos kading tilapia, ay ano to, bangus na sira, saka itong inaapod na sirang turay. Nagiramdaman ko itong bagyong nagkusog na. Itong ido mi, napigwalat ni Bayaw, nagbakal akong 2 kilong turay, Sir James. Sa nagaaw ka ito naka-estalit. Pagkaaga, pamawan mi, turay. Iyo man ibinawag ko duman sa Ido. Ay, perti man si kakangkan si Ido. Kan si Aya. Pagkaw to, another turay na naman ang panirami. Tabagyo ba ya? Dahil ka pwede magparaluwas, na makusugan rapado kan duro sa kakan uran. Ay, pagkabanggi, turay manggiray panirami, turay manggiray sa Ayam. Ibinawag ko. Pagkabaw ko, hiniling ako kan si Ayam. Aloy, ano niya ako tapigiling mo ko? Tapos siniling si binaw kong turay, nagpiling-piling, binayaan. Ano naman yan bo, sa bot-bot ka tong Ayam. Turay pagkaaga, turay papagkaud, turay pa ko niya nabanggi, binayaan to dito kinaka. Pambira ka niya ako, maringanin niya ako ta pinapakang ka. Kami nga niya ako, turay mapagkaaga. Turay pagkaud, turay papagkabanggi. Ay dito nagkakan, kaya napiritan ako magtimpla ng gata. Mag-ano ka niya, rain na niya ako ni yung gatas. Ang bira ka nga niya ako. Kaya minsan may mga pet animal, dahil may mga animals, araw kang ayam na through sign of face expression, garo nakikipag-ulay. At tiningag akong araw kayo, no? Sabay piling-piling, binayaan sa pigbawag ko, di nagkonsensyaman ako, tinimplang ko siya ng gatas. Kaya ako, bali ko magatas, basta magatas ka. Raraanan eh. Pero di man baga si padila-dila ka itong gatas sa ubos. Basta mahamis. Bait man pala niya ako ang ayaw. Pero mga tugang, mahanap buhay pa kami ni Sir James. 10 oras po, 10:26 in the morning. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bato mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, dahil may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom ning short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ipuan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ning tubig uran. Maglaag ning mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ning nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa indoors, my only drinks, my only fries, at only wings. Suskino! Indoors, enjoy sa indoors, only wings.
mag-enjoy sa Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio, Custom Brokerage, OPC, Unit 206-C, Regina Building, 410, Escolta, Manila. Service offered, Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sendout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 Series of 2023. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion.
colleges. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Pigtay ko kuta ng ma-interview si Ma'am Ann Rochi Iraula, tagapagtaram kang Kasurayco 3. Diyan sa may party kan San Francisco, Iriga City, brown out. O yan, mayong kuryente. Aramon ta kung anong oras mabalik, mabulta, ang serbisyo nin kuryente sa party kan San Francisco, Iriga City. Ali po sa Kasurayco 3. Review tadawan sa endang unscheduled power interruption, Feder 1, August 18. Time of interruption 8:10 a.m. Time energized 9 a.m. Sagrada Buoy only. Pero ano doon sa party kan San Francisco, mayo man pong supply ng kuryente. Diyan sa may party kan Iriga City Road, baka sakop ang San Francisco kang Feder 1. Sa kadagos-dagos naman po baga ang eleksyon sa pagiging direktor kan Kasurayco 3. Pinagigibo na sa Bao Gayud, nag-inot na yung ginibo, tapos sa bula na naman kayo ng sunod. Mayo pating mga kalaban po ang mga nag-aaspirar aron sa Baaw, sa Bula, District. Ang kandidato doon garo-saro lang, okay, pero minangganan eh.
Hoy, ang BIR mga tugang, di naman maparahagad ng lista katong mga nagdonar sa paabutan na barangay ski election sa mga makarandidato. Ang importante nga lista sa nanindo. Maray kung ideklara man yung gabos. Basta lista sa nangayanindo, tadi naman yung kami ken masaro-saro pa. Saka sa mga makarandidato dapat turo Ismail man, ano? Mga tugang sa mga news national, 5 homophobic na abogado kinastigo kang Supreme Court. Mientras nasaro sa senda po ang pinagmulta uli sa sendang mga social media post na papatamaan po, pinapapiyawan na nagkapera mga wet. Sa 22 gayong pahinang desisyon kan Supreme Court. Kanakaaging Abril, kinastigo kang Supreme Court in Bank. Ang 4 na abogado huli sa paglabag sa Rule 7 703 kan Code of Professional Responsibility, as in binalaan na kung maotro pa maharap na sa mas magabat na kastigo ang mga abogado. Pinatawan naman po kang korte ang saro pang abogado ni multang 25,000 dahil sa paglabag sa naturang regulasyon at binigyan din ng babala. Nagugat po ang kaso kan mag-post sa social media ang saro sa mga abogado. As in sinabing nagtabang sindang mapakulong ang sarong miyembro kan LGBTQIA+ community. Ano tayo gwapang plus ano? Inaladawan kan huwes na nagkapot kang kaso na somewhat effeminate o parang binabait. Dito na nagkaigwanin palitan ng komento ukol sa mga homosexual judge na naka-eyeliner at eyeshadow. Ito yung nagdadangog ni na kaso asiniba pang pag-apod. Mas magabat na kastigo sa buotan ni pinataw sa saro sa mga abogado. Huli sa mas reckless, wanton ang malevolent manner niyang paglabag. Kabilang ang paglalahat sa kakayahan ng mga huwes at pagsasabi ng mga corrupt ang mga homosexual judges. Mali man talaga kaya. Dapat wag ganun. Sa language sa jeopardizes the high esteem in courts and is prohibited, sabi po kan Supreme Court. Oo nga naman, mali naman sila. Maray pang di magparagirong, di pa nakakukulog buot. Iyo po baga sila. Nahihiling mo na, tatatsaran pa. Salamat talaga. Oras, 10:46 in the morning. Mga tugang, sa ultimutang impormasyon o baka kaya pang mga tulo pa kayo. LTO, kinahadit po na ang pagpapapundo kan korte sa proseso kan driver's license. Magdudulot ng malaking epekto sa serbisyo sa mga motorista kung ihinto
ng Land Transportation Office ang pagproseso ng driver's license. Ito ang inihayag ni LTO Chief Vigor Mendoza matapos na magpalabas kahapon na temporary restraining order si Presiding Judge Rafael Hipolito ng Quezon City Regional Trial Court Branch 215 kaugnay sa reklamo ng AII Card or All Card Incorporated laban sa printed license cards para sa calendar year 2023 procurement project sa nanalong bidder sa Banner Plastic Card Incorporated. Naireklamo kan All Card na nai-award ang kontrata sa proseso ng driver's license sa Banner kahit na 42 million pesos mas mataas ang bid nito kaysa sa kanila. Sinabi ni Mendoza na kakaupo lamang niya sa pwesto at batay sa kanyang pag-uunawa sa kontrata ay naging transparent naman ang bidding. Anya na itakda na ng Quezon City Court ang pagdinig tungkol dito sa August 22 kaya't may 20 days sila na makagawa ng kaukulang hakbang kung paano maibsan ang problemang dulot nito sa issuance ng driver's license para sa mga motorista. Sinabi pa po ni Mendoza na kung hindi paborable sa LTO ang magiging desisyon ng korte o kang Quezon City Court sa gagawing hearing sa susunod na linggo ay maaaring extend na lamang ang driver's license ng mga mapapaso ang lisensya. Maaari rin anyang i-engrave sa existing driver's license ang extension sa lisensya or sa lisensya. Idinagdag pa nito na may git 1.7 milyong backlog ang driver's license kaya't umasa siya na ang pagtatapos ng 2023 ay tapos na ang backlog dito ng ahensya. Uy mga tugang, ang LTO, istrikto na bagang maray. Kung nakabakal ka mo ng bihikulo na second hand, para maklaim nindo itong new plate number, dapat kung di pa na itatransfer sa pangaran nindo, magdara ka mo katong deed of sale in motorcycle na notarized kan abogado, notaryado. Takon di man nindo i-restore ang sa indong bihikulo, di pa nindo makiklaim ang bagong new plate number na pinag-i-issue mo niyan kan Comelec. Ang loss kay nindo, itong nabakal nindong second hand na auto, junk shop ang kababagsakan. Ay inda tayo. Grabe ng pag-istrikto mo niyan. Maigpit ng maray ang LTO po niyan. Tugang, yung rape suspect daw sa Nueva Ecija nadakma sa Dagupan City. Dinakma na ng sanib puwersa ng warrant personnel ng pulisya rito at ng Nueva Ecija Police 2nd PMFC ang isang lalaking wanted sa batas dahil sa kasong panggagahasa sa pinagtataguan nito sa barangay Bunuan, Binloc, Dagupan City, Pangasinan noong Miyerkules ng hapon. Kinilala ng San Jose City Police ang naarestong suspect na si Mark Jim Cayetano Cabinyan. 33 years old, binata ng Sonado sa barangay Bagong Sikat, San Jose City. Nahuli si Cabinyan bandang 1:40 ng hapon sa pakikipagkoordinasyon ng Nueva Ecija Police sa counterpart nitong otoridad sa lungsod ng Dagupan. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu noong Marso 2023 ng presiding judge ng RTC Branch 38 San Jose City. Ang suspect ay wanted umano sa 2 counts of rape na isang non-bailable offense at kasong act of lasciviousness
na may recommended bail na 80,000 pesos. Nasa male custodial facility na ng San Jose City Police Station ang nahuling may sakuni yung suspect. May samanyakis pa. Pambira, no? Masakit kaya ang mga kasong araw ganito, mga Nobel recommended na po ang mga kasong rape. Ikuskos na sa nanindo yan, o kunday man, pag taga pulpugon o pasuo na. Uy, karigos, tainit lang yung kanawa. Imbis na makagibo pa ka mo ng krimen. Nobel recommended po pati yan. Luway-luway naman akong mapaaram. Tangari garo aluwag man ang oras kan masunod na mga programa. Ano siya? Nakaibanan ko sa Lalo Technical ang partner ko digdi, si Engineer James Oco, ang lalaking laging mabango, Steven Seagal ng Iriga City. Sa opisina ang Sigisan ng Gayon, nasa mong apaw ay si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa information, yaon dyan si Jimmy Guanzon, ang samoyang Chief SG. Yaon man sa transmitter site si Ricky Sagayab, ang samoyang Information Officer duman. Yaon man si Engineer Abilin Dontoralio, ang samong Chief Technician, and si Engineer Charlie Binaobra. Ini po si Joe Williams sa lawas na kaibanan ta, nakatuwang sa pagkatuding impormasyon, si Karundang Glenda Capalos Biares. Diyos mabalos po kasi ito pagantabay, standby kita sa masunod na mga programa, si Glyza. Ano po, sa iya mga pambihirang mga musika na taonin na abrigana sa satuyang pangudtuhan mo niyan. Oy, advance happy pangudtuhan sa Lambang Saro. Standby na po.